Wikulku, czemu tam wkładasz książeczki? Wikul. Czemu wkładasz tam książeczki, kochanie? No nie, ale jak je tam schowasz, to jak będziesz je oglądać? Aha, wyciągać się da? Mhm. No to powyjmuj je teraz, kochanie, stamtąd. Ciężko? Spróbuj te, które się da. Co, kochanie, uderzyłaś się w paluszek? Tutaj się uderzyłaś. Mhm. I co teraz? Boli?